Күн сардаҥатынан имэрийэн, кыстык хаары уулларан, сылааһынан сыдьаайан, тоҥ ууну сүүрүгүрдэн, кэрэ ньургуһун кэһиилээх тиийэн кэллэ ыам ыйа. Эйэ, үлэ сандал саас сырдык бырааһынньыгынан ыам ыйын маҥнайгы күнүнэн үүтү үлэһит дьоммутун ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, тапталлаах Тааттабыт улууһун олохтоохторун интернет ситиминэн быһа биэриигэ эҕэрдэлиир Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Соров. Үтүө сарсыарданан ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым, быйылгы Первай маайбытын атыннык, уратытык ылан эрэбит. Төһө даҕаны коронавирус ыарыы аан дойдуга сабардаан турдар, төһө даҕаны дьиэбитигэр-уоппутугар, тиэргэммитигэр хаайтаран олордорбут, киһи-аймах, дьон-сэргэ сырдыкка, кэрэҕэ тардыһыыта сүрэҕэр, өйүгэр күүскэ олорор. Бу билиҥҥи кэм саҥа технологияларынан үгэс буолбут үтүөкэн бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлэһэрбитигэр кыах баар. Онон убаастабыллаах биир дойдулаахтарым, эһигини бука барыгытын эйэ, үлэ, сомоҕолоһуу, сандал саас, Первай Маай бырааһынньыгынан улуус дьаһалтатын, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндү доҕоттор, бу коронавирус ыарыы аан дойдуга тарҕанан, биһиги дьоммут-сэргэбит, тэрилтэлэрбит, Таатта үлэһит дьоно бу ыарыыны улууска киллэрбэт инниттэн, улууска тарҕаппат инниттэн да сүрдүк өйдөһөн, өйөһөн, көмөлөсүһэн олоробут. Мин түгэнинэн туһанан барҕа махтал тылларын этиэм этэ. Алампа аатынан бастакы нүмердээх орто оскуола педколлективыгар махтал тылларын этиэм этэ Синти Гурич Корнинов аатынан Тааттатааҕы лицей педколлективыгар директордар Анна Васильевна Масокина, Неустроев Алексей Александрович бу тэрилтэлэр бэйэлэрин пансионаттарын, интернаттарын обсерваторга туран биэрдилэр. Обсерватор диэн бу биһиги Таатта улууһугар кырыҥса таһыттан, Россия атын куораттарыттан кэлбит дьоммутун, итиэннэ ыҥырдыбыт дьону кытары контактаспыт дьоммутун икки нэдиэлэ устата тутар дьиэлэр. Күн бүгүн бу обсерваторга түөрт армияттан службалаан кэлбит дембель уолаттарбыт кыталлар. Кинилэр медиктэр, быраастар кэтэбиллэргэ кыталлар. Икки төгүл анализ туттарыахтаахтар. Бастакы анализтарын түмүктэрэ кэллэ. Уолаттарбыт доруобайдар эбит диэн. Иккис аналиһы кэтээбит. Мин бу уолаттарга махтал тылларын этиэм этэ. Биллэн туран, кинилэр Россияҕа куораттарыгар, уобаластарыгар сулууспалаатылар. Дойдуга, дьоҥҥо-сэргэҕэ ахтылҕан, ийэҕэ аҕаҕа ахтылҕан улахан. Ону кыайа-хото тутаннар кинилэр быһа обсерваторга киирэннэр, дьоннорун да харыстаатылар, бэйэлэрин даҕаны бэрэбиэркэлэннилэр. Онон уолаттарга ситиһиини баҕарабын. Мин махтал тылларын этэбин. Вирустан харыстыыр мааскалар дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийбэт буолбуттарыгар бу маасканы тигиини хаҕылаабыт предприниматель Ванда Владимировна Лопатинаҕа итиэннэ бу хаҕылааһыны өйөөбүт биһиги педколлективтарбытыгар детсадтар оҕо уһуйааннарын педколлективтарыгар кинилэр билигин бу мааскалары тигэннэр саастаах кырдьаҕас дьоммутугар элбэх оҕолоох кыаммат ыалларга тарҕата олороллор. Бу буолар бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, көмөлөһүү үтүөкэн холобура. Мин махтал тыллары этэбин, волонтерскай хамсааһыҥҥа бэйэлэрэ тылланан киирэннэр саастаах дьоммутугар аһы тириэрдиттэн хаҕалаан күүс-көмө буола сылдьар Таатта улууһун эдэр ыччатыгар, Таатта кэскилигэр. Маннык ыччаттардаах дойду хаһан даҕаны өлөн-охтон биэрбэт, маннык ыччаттардаах улуус ханнык баҕар ыарахаттары туоруур. Билигин коронавирус ыарыыта тарҕанан, үөрэх систиэмэтэ дистанционнай формаҕа көспүтэ. Бу үрдээх уустук үлэни биһиги учууталларбыт, преподавателлэрбит баһылааннар, билигин оҕолор бары сөптөөх ноҕуруусканы ыла, программаны барытын үөрэтэ олороллор. Бу биллэн туран хас биирдии учууталтан, хас биирдии төрөппүттэн улахан үлэни, тулууру эрэйэр. Онон бу кэскиллээх дьылаҕа мин учууталларбытыгар, төрөппүттэргэ ситиһиини баҕарабын. Күндү оҕоттор, бу пандемия хааччаҕа, бу коронавирус самоизоляцията саамай улахан охсууну оҥордо, оҥоро олорор биһигини хааччыйа, биһиги таһыннара сылдьар предпринимателлэрбитигэр. Улуус салалтата, улуус мунньаҕын депутаттара бу дьоммутугар көмөбүт диэн сиэссийэбитигэр сүбэлэһэммит улуус муниципальнай дьиэлэригэр турар предпринимателлэрбитигэр арендатын нульга түһэрдибит. Ону сэргэ өҥөнү оҥорор, итиэннэ норуот туттар араас табаардарын атыылыыр предпринимателлэр улуус бюджетигэр киллэрэр нолуктары. Бу нолуктар киирэннэр, биллэн туран, социальнай программаларга бараллар, ол эбэтэр школалар, детсадтар, религийнэргэ суоллары оҥорууга, ити предпринимателлэр өйүүр программаларга бараллар. Бу нолуктарын биһиги бүөҕэ бырыһыаннарыгар чэпчэтии оҥордубут. Итиэннэ бу отон олох сайдар, олох барар. Онон билигин ыал экономикатыгар болҕомто ууруллар кэмэ күүскэ кэллэ. Бу пандемия күүскэ оҕуста. Ыал экономикатын өйөөһүҥҥэ ыаллыы ыытар Дьохсоҕон нэһилиэгэ, Дьохсоҕон орто оскуолата директор Петрова Василиса Даниловна Ытык Күөлгэ баар уопсай дьиэҕэ тыһыынчанан киһи олорор, балар оҕуруотунан дьарыктаналларыгар диэн арҕаа Лабыычаайыга үс гектартан ордуктаах сири күрүөлээн, хаһаалаан, хорутан биэрэргэ бэлэмин эттилэр, бэлэмнэрин эттилэр. Онон күндү доҕоттор, бу боппуруоһунан оҕуруот ол үүннэрииттэн дьарыктаныан баҕалаахтар тыа хаһаайыстыбатын управлениетын кытары билсин. Кинэ Павлодар ситуацията элбэх көннөрүтэ суох. Быйыл хаарбыт хайдах курдук халыҥын бэйэҕит көрө билэ сылдьаҕыт. Кинэ Алтан баһыгар, Амма баһыгар сытар хаар, хайаларга сытар хаардар нуорманы икки бүк, икки бүктэн ордук халыҥ хаар түһэрдэр. Ити хаар хайда ууллан бу иһэ билэрбитинэн Амманан Алданан ааһыы биллибэт. Онон улуус салалтата хамыыһыйа тэрийэн Алдан улууһун кытары, Амма улууһун кытары, Чурапчы улууһун кытары билсэ, үлэлэһэ олоробут. Итиннэ доктор сир биир отон олох устар, кэм-кэрдии барар. Инньэнэн улуус национальнай, федеральнай проекттарга, республиканскай проекттарга үлэлэһэ олоробут. Ити өттүгэр барыта тутууларбыт, тутууларбыт, атын даҕаны ремонт үлэлэрбит бара тураллар. Мин түгэнинэн туһанан Чураанчык оҕо уһуйаанын коллективыгар махтал тылларын этиэм этэ. Бу биһигини, биһиги олохпутун-дьаһахпытын хааччыйар күнүстэри-түүннэри үлэлиир ЖКХ, полиция, медицина үлэһиттэрэ, РЭС үлэһиттэрэ, кырачаан оҕолоро, көмүс биэбэйдэрэ билигин икки группанан Чураанчык детсадка сылдьаллар. Сэбиэдиссэй Галина Пантелеймоновна Готовцева, онон Чураанчык педколлективыгар ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ, күндү доҕоттор, онон бу коронавирус боппуруоһугар улуус дьоно-сэргэтэ түмсэн бу ыарыыны киллэрбэт, тарҕаппат инниттэн үрдээх сирдик өйдөһөн, өйөһөн олороллор, киһи кэпсиирэ элбэх. Дьэ, түмүккэ мин этиэм этэ, бу ыарыыны түмсэммит, сомоҕолоһоммут кыайыахпыт, убайбыт Алампа эппитинии көҥүл кэмнэр, көҥүл олох кэлиэҕэ, айыыбыт тутуубут айар тутар үлэбит өссө күүһүрүөҕэ. Онон бука барыгытыгар бу сандал саас, эйэ, үлэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан өссө төгүл итиитэ истиҥник эҕэрдэлээн туран бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ үөрэххэ үгүс үтүө этиилэри, дьиэҕэ-уокка дьолу-соргуну, үгүс үтүө үөрүүнү баҕарабын. Дьоллоох, доруобай буолун, бэйэҕитин харыстанын, баһыыбаларын! Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн бары биир санааҕа түмүллэн аан дойду үрдүнэн күргүөмнээх үлэ үөрүүтүн, эйэлээх олох кэрэтин уруйдаан, айхаллаан, саргылаах сарсыҥҥылаах норуоттар сомоҕолоһуу, доҕордоһуу өрөгөйдөөх бырааһынньыгын бэлиэтииллэр. Сир-дойду үрдүнэн ыам ыйын ымыылаах ырыалара көтөллөр. Эйиэхэ анаан Николай Куласнов мелодиятыгар Таатта туһунан ырыаны бэлэх уунар Дьүрүскэн вокальнай дуэт. Интернет ситиминэн диэн ыҥырабыт. Тургутун күөх баай айхал!